Okey. Sapa mu perau tu dek ya? Nya. Apa birun? Nya. Okey, ah tu pansut ba YouTube tu. Oh, ah jadi diatu kita bisi meda perau. Kuda berapa cukup ditu ngesai tu par? Hmm, berapa ya? Kalau lima lah. Lima okey, lima tanya duk sepuluh apa okey tu. Kuda sepuluh. Sapa ngaga tu deh? Nya ya. Apa entalai? Apa entalai? Dua tu. Eh, kira kuda lima, kuda sepuluh. Okey, 15 pan okey tu. 15, 25 angka ka kelalu ke ka? Hmm, nama tanya tu, uh, nama Medang. kayu tu? Medang. Medang apa? Hmm. Saya kena tuan nyalai lah ke deh? Hmm, kena tuan nyalai baru lepa. Hmm, medang. Kena nginti. Kena nginti. Kena nginti. Oh ya mengketuk disayat berapa penebal yang mengketuk? 2 inci. Sinci. Sinci. Penebal ya sinci. Hmm. Penebal ya sinci. Ganduangnya. Tok isi ya sama gak? Sama, Sama. sama kayu nya. Sama tebal. Nama tu engkah di tengah tu bisi ka pecah ka nama? Tu. Apit dua tu kemarin. Rakit dua. Oh rakit dua. Tu apa rakit dua kan eh? Ya. Ha, rakit dua. Ya, datai tu ni. Ini umang tu. Nama. Hmm. Tuai. Okey. Ya, ya. Seduai ya. Tuai. Hmm. Ya, masa itu berapa hari dah dah ngagak ipar? Tu, nak lama pa kira ke lima hari lah. Lima hari. Uji sebut uh, nama perengkau tu. tu. Tok kemai orang nama? Tu, Mayuh orang nak nama. Ah. tu nu saya Tok. ganduang eh. Kemar ganduang. Hmm, aku nemu ngai nak nanya dek. Kia kia dek ayat dah termasuk WhatsApp tok eh. Enggak. Mayuh orang nak nak meda namanya nak nemu ngagak orang ngak perahu dia tok deh. Oh. Tok kemar nama ya tok. Tok nama? Timbau. Tok tok tok. Hmm. Ah? Timbau ya. Isek ya. Ganduang ya. Isai ya. Isek ya. Isai ya. Isek ya, timbau ya. Tok nama penama tok ya? Tu giak ya. Untuk giat ya. Ha, giat ya. Hmm. Tok nama penama tok ya? Ya, nama. Luan selakuk luan ya. Luan ya. Ah? Selakuk luan. Selakuk luan ya. Ya, ya. Ai bisik, manuk pun bisik. Manuk malam tadi tu. Ah. Takatnya apa? Ah? Takatnya. Nama penama? Takat. Takat ya. Kemudi ya. Oh, itu takat ya. Eh, nyen yang belakang dah kemudi ya lah. Langai ya. Sepik nyen kemudi. Ah? Langai ya. Langgai ya. Pama ujung kin kemudi tu. Kira luan ya. Hmm. Jadi kita kena agak perahu tu tadi. Nama utai dulu diadu ke kita. Ya, Ketam. Isek ya dulu. Ah? Ketam dulu. Ketam dulu. Dah ketam. Ketam isek, ketam ganduang ya lah. Hmm. Udahnya Nya kita masang dah tembok masang ganduang ya. masang ganduang ya. Oh, Lekat ganduang. Ngelekat ke ganduang ya, udah ngelekat ke ganduang ya. takat ya. Takat ya nyin. Oh, ngau selakuk ya. Selakau itu, tu kamera selakau ya. Selakuk luan ya. Selakau luan ya. Udahnya masa isek, Oh, masang dah tembok ni masang giak ya. masang giat ya bedau isek ya. Okey tu isek start tadi lah. Isek sikit dulu. Ya, isek dulu. Isek dulu. Udah isok gan, isek ganduang. Oh ya, takat ya. Takat ya. Nya selakuk ya. Selakau ya. Nya aku giak. Masang giat ya. Tok giat ke nama tok tisi tok. Sama giat nah. Sama. Tok giat Tengah ya. tengah ya, tok giat tisi. Oh, udah kita masang semuanya tadi. Dia tu ngena nama tok. Dia tok kita ngena tok, ngena skru lah dia tu nah. Ngena nat. Okey. Nanti dulu sebab habis nadai skru nadai nat. Kenapa kau lawang? Hmm, tok nama tu kena uh, ngadu ke tisi tu awak ke nak sama air. Ngena nama tok, nama apa nama tok? Damal. Damar. Nama. Damar beli. Kabang. Beli. Getang kabang. Getang kabang tutup lah. Getang kabang tu pan? Oh, getang kabang tutup are dulu. Oh, Lu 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 lu. damar. Dia campur gas. Campur gas. Udah campur gas. Hancur ya? Hancur ya. Orangnya kena kita Lalai ya. ngelalek ya. Ya. Hmm, dah lalek mengetup. Ya keriang nak tamak air ya. Ya. Ha, jadi di luar tu engkah kita. Tok tok lapan dia nak cukup tinggi. Rangguang dek. Ah, Mesti rangguang. Oh. Nama ganduang nak cukup tinggi. Basic di atas tu site ya. Ah, Napa namanya? Ah? Lipi ya. Nya lipi ya. Tok ni bu lapan dia cukup tinggi. Ni bu. Ah, uh, ibu lipi. Perahu besar mesti besi lipi kan eh? Saya ke nak sebiak. Ini lain punya. Saya nak lipi. Oh. Okey, jadi. Enti kita berati ke perau tu, perau perau tu, perau tu. Enti kita berati ke perau tu. Salah salah, tisi. Hmm. Ha? Oh, se gapi nya. Enti kita berati ke perau tu, perau menua ulu enggau menua ili enda sama iga ya. Ha, uji padah nama bida ya. Bisi bida ya. Eh padah kaya. Iya luan perau menua ulu enggau menua ili. Menua ili kita meda tu. Enti kita meda nyin ai ai julau. Semadi tu besai nya baru iya deras. Deras mimit lah ukai ti ke deras amai. Tang enti iya enda nama enda ai besai tu enda iya baka tu. Liu amat iya. Haa nyadi peneras ai bisi sagup aut enggau luan iya. Betul iya? Enti menua ili selalu iya luan iya enda panjai ne. Enda enda panjai. Tang enti menua ulu kin lain ah. Panjai ah. Nama kebuah iya panjai? Nama kebuah panjai aya? Ambil ko alban ai ini. Jadi enti iya menua ulu kadang-kadang luan tu mesti panjai. Laban iya tau teri ka dilantar-kelantar ke kitai. Kitai kita kitai ka nama nya? Kitai ka mechut ngagai pala rantau ba wong. Iya mesti panjai enggai nyadi pandak meka tu iya. Ngelaban ai deras pan iya nyamai. Enti iya ai nama nya tadi ai enda enda deras iya liu baka tu gaga meka tu aja udah chukup. Em pandak aja. Ni bah gaga panjai. Haa nya kebuah iya. Au. Em. Tu kira udah tembu tu par. Ngecat da. Enda cat mesti ka dibaso gia ke deh. Iya utai mesai sebelah tu nadai nadai ya kaki empat jangka aku. Kaki empat pan ngantai nadai ipar ke ngamai gambar tu pan enda entu nyadi ga pengawa nya. Enda entu nyadi. Ha enti nama ipar tu sigi disumpah tulah mabuk memagang sida iya jera sida iya. Betul par? Betul. Ah, mesti nganti par ya. Nya baru kita mana hati. Hmm. Nama nya? Inya. Ah, ambil bir. Ah, apa? Ah, balat ancaman tu. Aku makai masuk ke dia. Ya makai pako udah. Masa udah mayu aku ndri nya ngangat ke tu atu memang magang pagi tu. Ya. Baru kemarin dia baru kan. Ya, dah dah tetap atu atuan ta. Okey. Ama ama mana ke pro tu udah gagap ke tu na aya dia ya. Ama mana par? Ama mana par? Amat mana. Wih. Peda di luan, peda di eh kemudi, peda di kemudi ya. Tok tok luan eh peda kita. Wih. Ya. Ya kalau bisi tabas tu dah dek peda. Tok. Amat mana tabas tu. Okey, jaku tundi, jaku tundi. Nak begagai, nak tundi, dah nyamai dah ya. Okey. Aku meda bisi siti da perau nya ya. Sapa empu nya? Atun. Ha? Atun. Nya panjai perau panjai. Sapa empu nya par? Sapa entalai. Tu dek. Ni seruai dek tu besui sui pangan diri. Nyin nguya. Ya entalai. Panjai ya. Second hand nya. Second hand tu. Ngerepair ah. Oh, nya meh puntul iko. Nya nak biko. Eh, pagi bisi cat tu. Ah, tu 25 okey tu ni par. 30. 30 okey. Hmm. Nya perau panjai. Tu perau panjai. Hmm, okey. Oh, panjai tu. Kena ngambi indu. Eh. Aku ninga bisi orang ke ngambi indu maya ni. Tahu pun taun tu hari nya kini kini. Tau tu ke Anta ke perau tu jangan ku naya. Nepi ai ya. Oh ya. Nya bisi kena ngundan ni. Ngundan ni tut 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 kena perau. Ah. Selamat hari Christmas. Ngau tahun baru. Okey. Jadi nya Okay. Nya tedanta ke perau tu na ya. Baru ke nemu. Enda bepadah padeh sida iya tu. Aaa tu rumah panjai. Aaa tu rumah entua aku, entua aku enda tau sebut laban entua. Ba sepituh Julau aaa taja baka ke panjai tang rumah tu semina 12 pintu aja. Ha, nama kebuah 12 pintu? Buka iya panjai. Nyadi nganti kita meda pelan rumah tu ah, ha, nya limpang kita dulu ga ku au. Nganti kita meda pelan rumah tu. Ruai iya besambung. Ruai iya besambung. Tang berengkah ari bilik ke belakang kin sampai dapur iya bisi nama nya tengah antara iya. Kita meda tu tengah tong tengah iya. Ha? Nyadi tuju iya digaga baka tu, enti sema bisi rumah angus, iya tu tadi angus ba siti endur aja. Nyadi enda besambung. Semina ruai tu aja ke besambung kita meda. Nyadi tu siti ari plan rumah ti manah iya peda aku. Awakka kitai tu tadi uhh ulih ngerarika diri ari penusah rumah angus. Enda angus semua, angus sema terus mengat angus siti aja iya. Au semina iya besambung ba ruai. Nyadi enti rumah panjai kitai Iban digaga baka tu jangka aku manah amat. Berapa takah ti par? 18 kaki. Ah iya 18 kaki panjai amat nya. Nya kebuah enti orang duduk di ruai saruk amat orang ngumbai rumah tu panjai. Tang takah antara siti bilik enggau siti bilik 18 kaki. Semua mega nya magang-magang kita meda. Ah. Nyin satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan. Ah nyadi nya bisi ke bekunsi bisi ke enda. Ni pia par. Ni pia ya bisi sekunsi bisi enda tu nah. Bisi kunsi. Maka nyin satu tok dua tok kunsi. Ah jadi bisi kunsi bisi enda. Nya gaya pelan rumah ti manah. Awak ke kitai tu tadi uh, nak tinggal penusah rumah angus uh, semua angus. Au. Uh, Okey, jadi pulai kita baru. Atun ngulih ke buah nyiur. Okey. Okey, nya aja. Terima kasih. Subscribe channel PBP. Eh, ruai rumah panjai kita. Terima kasih. Nama nya par? Apa? Tentu ai kena wami up ukai ai basok ke tu. Ha, anda nya nyebut ai basok bedau, masuk nganti aku lah. Pama nak basok mana-mana kat tenya, kati kat julungan ya ya, kati ko. Ka baka tenya, maka buah ka rumau.